Naam, waangalizi watukufu wahe page ya Mbao Ndjema za ntsini mapanga Marseille, France, waangalizi watukufu mdjoka udunga ye chaîne Comores Actualité, watukufu mdjoka udunga ye Facebook FM yatrendewa ne mudiri al-amma Abdallah Abdou Hassan alias Agwa, nyi wandru mdjoka udunga ye chaîne Libre des Comores yatrendewa ne mwanama Said Hassan rangu omdjini Paris, watukufu mbali na mbali ikao mustamili ya ngamdungao ye page yahanyu ya ntsini mapanga, Ndjema za ntsini mapanga, Marseille, France. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nganyi pvadzima ne mdjuhu wa mshinda mvuna ntsini mapanga, Ziegler Ibn Yusuf, no msaada wahe mwanama Mohamed Abdou Mdohoma Mshuma Diwa Ilahe, ngasi harumwa ze barnamaji za usiku wa leo inu riparwa leo mfumbili tarehe 17 yaho mwezi wa septembre mwaha 2023, riparwa harumwa omdji wa Marseille, harumwa omraya wa Félix Pyat. Karitsudjuwa ndrongoo hindrini nde yaripara sha amma uliho wanu ndo wadzadze, hau rambe nde makondo hondo ya ntsini mapanga, nde ndjema ndjema ya ntsini mapanga uka, eka tsi pvandza niheze ze sura za wanadamu rangu muwaone, kamna hamba ukana ngapvo ndrabo, ngamdjo hamba le kondo hondo ni ndjia inazi. Inde mana ikao harumwa muda mshashi, ngamdjo pveha ze kamera zangu ili nirenge ze image za wanadamu waripara pvanu, ili mdjuwe ukaya omdji wa ntsini mapanga ngona mambano renda, ngona wadzadze zitswa malao, ngona wandru ikao eka wadidimisa omdji wa ntsini mapanga, hau wadidimisa eDomba, hau wadidimisa eMbadjini, eMbadjini uyo, yo uzunguha pvanu ikantsi. Inde mana ikao, eka tsi nongalia upande wa kiblani, ngamono mdzadze hangu, mama Nazrati, kayao, waye nde yatrendea le tengwe linu, nimwangalie upande, ngamono mdzadze hangu, mama Fahar, wahimi, hauzingiza owana wanu, ne makondo hondo waze waze. Ama, eka rwangalia usiku wa leo inu mdru nguono, kapvatsi baya. Ngapvo furaha, mana haina mdru ngutseho, mwangalie mnyahe, mdjibiwa. Apvo ngwenyi wakazi, mdru ndo harumwa omdji wa ntsini mapanga. Hanani ndo shukure mwanama Babarol, ba mwono hisa upatsa ze mimbar ngorangalio. Nana fundi wangu ikao nde wansomesa ye CP1 harumwa ze ba za ntsini mapanga, mwanama Ale Café, ngamono hisa undjia, marahaba mendji. Yapvo ngamuamini ukaya alhakika walo ntsini mapanga, wahisa warumbula na matso, wandzo wadjuwe. Nana wana wa Komoro wadjundra o Qatar, Egypte, Maroc, Sénégal, ze ntsi za ulemengu. Ndjema ndo zahanyu, amani na usalama nazimwendeleeni, makati ndanu wayo, ngamboso ze micro, raha kwatsina droit ya urongowa, sha amma ndo utrende, niwarenge ndrongoo, muwaone, ha uzuri, muwadjuwe, owandru ikao ndo waripara pvanu, osiku wa leo inu. Amma ngamonao, eka rudwangalia ngamuamini ukaya, rangu mama Nadhrati yatrende, yapvo ngapvo wadunga tsena wadjau, ngamono wazee wazee, ani ndo wadziro wadziro, kayao eka wazamba, yapvo alhakika zorengwa. Amma ngamonao enamna le tengwe lafaliki pvanu, yapvo ngamfikiri ukaya, ze ndrongoo tsa izo, wadzadze watria ze hayasa zao, ani leo, ntsudjuwa pvanu ngaridjo rambilwa hayasa, ntsudjuwa ngaridjo rambilwa kaya, ngapvo wadjuka urinika aya pvanu, raha ntsudjuwa. Amma, ngamono ze ndrongoo namna zilio, Allahu alam. Bata mono, la très belle, la souriante, la charmante, Zena Bange pvanu hadhwir. Odo atia ze nuru za ntsini mapanga apvo ngwe, ngamono usiku wa leo inu, apvo ngwe ngamuamini ukaya, mkinishiha, ngapvo shorenga, ngapvo shorenga usiku wa leo inu, apvo ngwe makati ndanu ayo ritsike wale hakuu, wakazi wa ntsini mapanga, ngamdjo na ufaliki, emdru ikao ndo udjuka urenga emakalima, amma mi nde udjumwambia, neka yarenge omrongoo, ili ridjuwe eza ritsanganya pvanu. En tout cas, mwanama wa ilahe, nyi wandru ikao nde mridungo emakati yanu, na mpartage, ba mwono wanama wa chaîne Libre des Comores, wahisa wandiso partage, nana wanama wa Facebook FM, ngamwone mwanama Ubeidillah aliasi Mshangama, ahisa ndiso partage tsena yadjau yangala, apvo ngwe ngamuamini ukaya usiku wa leo inu, hawasheleza karitsi harumwa politiki, sha ngasi harumwa heri, ngamono hata mze wangu son excellence Mbaba Raufu, tswa ihasa ndjia, yapvo ngamina yakini uka hadjibiwa uliho ngono wadzadze wa ntsini mapanga, no wanahe wa ntsini mapanga ngwao pvanu, apvo ngamuamini ukaya alhakika usiku wa leo inu, ngapvo mfera pvanu, ngapvo mfera, apvo ngwe karitsudjuwa eza ritsanganya pvanu, sha amma, ngadjo ndo dja après, en tout cas, emakati ndanu inu, inu message très important swafi, idjoka udja ipvehwa, sha ngamdjo uka si watrangazadji, si wandza ritie nazi, ritie kondo hondo, ili wala wandru wadjoka wona ze habari zinu, Washinde waelewe, wandru waripara pvanu. Mndru atsidjo djamba, wala toto ndo waripara. Ola mndru fulani, sha ula tsi ndo mdja ntsini mwa panga, no. Zitsona ushahidi, kazambishiha. Inde mana ikao ngamzidi ufilme, ili mwone wandru waripara pvanu, maudu ze djahiri na mwiso, itsidjwa mbano, ola motro mtiti nde aripara pvala, au ola mndru fulani, no, e makondo hondro ya ntsini mwa panga, pia tsa nunga pvanu, mwanama wa ilahe, na nanyi mlo Komori mdungao, ngamono, mwanama Hashimu Abubakar, haisa ngoridungo tsena wadjau, yapvo ngamuamini ukaya alhakika zinu ngunzo ndjema. Apvo ngwe makati ndanu ayo ngamdjo na ufaliki ze mikro zangu, ili nike emndru ikao nde ulo no mrongoo, e makati ndanu ayo, apvo ngwe ngani mwishiliyo, e mtukufu ikao nde udjo ka urongoa. Naam, ngariwishiliyao. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Mimi Mashamsudini ntsini mwa panga. Tsinikwa wakala waho wanama wa ntsini mwa panga, rilo hunu Marseille, na Paris, na Lyon, no wana, ridje rimwambiyeni mahadisi rilo nao hunu manga, mtso uyadjuwa, rimwelezeni eheli rilio hunu manga, ne domba yahatru. Yapvo, tsika ure salamu ye mwanama Mma Nazirati, ye udjo amba ye mirongoo, eheli ya ladhimu, eheli rilio hunu manga, nasi ne domba yahatru. Ewa, ekatselewa pvanu, mripara pvanu, ha sura ya ukangambea message, yahe majirani wahanyu, wahe domba kamili, nde namna yo? Nde namna yo. Naam. Ngarishiliyao mtukufu Mma Nazirati. Ewa, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi Mma Nazirati, ho mdjini ntsini mwa panga. Kao mimi si wa pvanu, ndrenge uwakala waho wanama wa ntsini mwa panga, ro wahuu, ro watiti, pvanu mimi sa pvanu, nitekeleze makalima mararu, ntsina shinda lo mdjumwa apvo. Ha suala la haja laho wananyasi wahe domba. Hauka ridjilwa ni umani waho wananyasi wahe domba, takariba pvanu bwese ngasi harumwa mwaha, wadje hantsi, pvatsu ridje hantsi. Kwadja riroshea, pvatsu karidja waroshea. Pvo hari yapvo rido tanabahisha, rabilwa ukaya, kokwa Rajabu, hadjuhende hawatsaha, hamba tsirumwa no mdji wa ntsini mwa panga. Ndjeni mtsaheni, rifanye suluhu. Apvo nge mimi Mma Nazirati, ni wanama he domba pia ngamundjuwao. Surutu mama hangu Mma Misbahu, wo nde dhwamana he ntsi ya domba. Tsika umwambiyani ukaya, kokwa Rajabu, hadja hapatro lahahe. Sha karidja mruma si mdji wa ntsini mwa panga. Hauka eka rende hata Mnyezi Mngu hane mwa madji na mbombo ngarifanyo suluhu yahatru yahe domba. Ngaridjo ruma mdzadze hatru Mahamada hadja abudu. Yabale samaha iyo yatsengele Mma Misbahu wa iswarifu. No wananya wahe domba. Sha makadara ya uka nidje harumwa tengwe ndje ndrongowe, ntsu ya ombe ya uka mdzadze hangu halawa no wa mombo Mngu yariniliye sontsi ka Mngu apvendze. Amma imana nilo pvanu pvahanu ndrongowao, ndapvo ko mama haripva wakala, amba ngamdjo djuwa uka ndami, hauka nge mahala hule. Apvo nge nyi wananyasi wahe domba. Koko hadja apvo hapatro lahahe, sha karidja mruma. Si mdji wa ntsini mwa panga, haukaya samaha hatru nanyi, mdzadze hatru Mahamada hadja abudu, nde idjo ibali yadje nanyi. Ya ibali yadje pvwa Mma Misbahu wadje wahadisi. Sha kokwa Rajabu hadja haza hahe, haedje. Apvo nge, rikandza rimwambiyeni nyi wananyasi wa domba, uka kale nyi mdja ngamfanyo shuhuli. Ngamtowa uvwalupu, iyo ya mndru personne. Sha mdji wa ntsini mwa panga utsiuziwa ne domba, na mdzadze hatru, kadjadja nuwo. Salamu alaikum, mtsu ha. Kabla rawe dja hadju, rawe djere salamu, Mama Nazirati. Rikandza ridjuwe mana hurongowa ndro yapvo kana koko Rajabu, hende hatsaha ukana pvake suluhu. Est-ce que nyi wa ntsini mwa panga, nyinyi mwandiso umani wahe domba, hata mwakanda mwatsahe, uya kanda tsahe suluhu, au umani wandisa mba hata kaudja pvanu? Umani unu wandisa domba pia. Rika ha midji mitsanu, rika harumwa bundjilio la Mbadjini, halafu pvadju wandru waili waka mshanani wakofanya na hila, umani udja pvo, pvahe mdzadze hatru Mma Misbahu, kadja hima ya hukumu wala na hahe, sha hamba ukaya, hahimi, hamba ukaya, Nyinyi watsi, sikaridjika Zalhata Mmadi wala Mtsini Mwapanga. Na Zalhata Mmadi wala ndo mdzadze yaripanga. Hauka ila nde nguzo ya Ntsini Mwapanga ra mangara Ngazidja. Karidja djudjwa hima ra mangara Ngazidja pvatsina mdzadze hatru. Halafu mami Sibahu hemi pvo tengo ino se Mwembadjini hamba harilapva. Pvatsu rikubali. Mdzadze hatru haribali haridja rikantsi. Rangu yapvo hata leo, ola mdzadze kadjadja ramba ukatsa bubanu na mredjei bo wana, hau mtsiredjei, riono pvanu rikantsi, ngarindo Mahamada Djabudu, hayini siku wadjo randjiane na mami Sibahu, wo nde udjo ripveha. Sha Kokwa Radjabu karidja mruma. Ewa, Kokwa Radjabu kamdja mruma, sha hatru henda, henda mrongolea nuka ngutsaho samaha. E samaha inu lera mwazidjuwa, kamdjashinda mwafanya réaction, sha mzi hata leo, za bari mwaka uzi hata leo nge mdje mbe message. Ewa, mana rakauda za rizi hata leo. Naam. Rikau hishami pvatsu. Na hari, mdru kadjubala hari, hwenda tengweni. Sha mdru balia ndrongo. Sha emanyele unura ndjia pvanu leo. Ndapvo ko juzi pvaka shuhuli ya Domba. Kokwa Radjabu hende, hadunga no wandru wahe, naam, pvadjuswa pvalupu, inikiwa Kokwa Radjabu. Naam. Yapvo badi ya sisi riono harumwa ze réseaux sociaux. Ngono. Mwono harumwa ze réseaux ka Kokwa Radjabu hanikwa ibahasha, yaka uwakili, omdji wa Ntsini Mwapanga ne Domba. Kaba ibali yale dzina la Ntsini Mwapanga. Pvatsu rikau rishinde sha ritsonsa leo ramba ina ridjuhe, ridjuse zitswa, ngawala rifikiri Koko hadirwa. Kaka na mwanadamu tsu trompe. Naam. Rifikiri pvala Koko ha trompe, ngarimlindao yadje ri randjiane undani, ridja rihundru baada uzidi. Kapvatsi shawiri. Kapvatsi shawiri. Pvatsu leo rikauzisisa, ra mangara Ngazidja, wananyasi walo Ntsini Mwapanga waone heli rilio, hosoni mwatru na Kokwa Radjabu. Naam. Pvamwidja ukaya, Kokwa Radjabu. Nyi wananyasi mlo Ntsini Mwapanga na mdunge media, tsidjihende ni ze media, e page yanyu ambao ndjema za Ntsini Mwapanga France. Na midunge nyi wanama mlo Ntsini Mwapanga ruwahu ruwatiti. Ba Kokwa Radjabu, horedjei mba pvanu rilio si mdji wa Ntsini Mwapanga rilo Marseille, no mdji wa Ntsini Mwapanga ulo Ntsini Mwapanga. 4000 euros. 4000, 4000 au 2000? 2000 euros. Ewa, zihwi 200, yabidi azibala zitekeleze. Bo msiridjuwa djumwa Ntsini Mwapanga. Ewa. Ewa, bo mwisa mtsindzi ye mau, yabidi mumwiye, ritsinzi pvanu sontsi pia ngasi pvanu. Ewa. D'accord. Wasuya ndini tsena mwadjonika, wala walo Ntsini Mwapanga, wa réagisse nono harumwa. Ewa, réagisse lazimu ri réagisse pvo hari yapvo. Kokwa Radjabu yatsidja rilipvi hunu manga. Parce que kantsi rangu mo siku randiswa na zibwata wanu rimlinde yadje rirandjiane. Kadjadja. Naam. Leo mawinu, ne waswili, magana hadja sumana mwandze Ntsini Mwapanga. Ewa. Wale dao no wananyao. Ewa, sha itsire djai hunu. Sha kena udja usolwa hunu manga. Ena mdru. D'accord. Kapvatsi wasaya wandzo ndjeze mna kalima harumwa ze hadisi zinu mana. Eka ngapvo mdzadze wasaya adjwandza tekeleze mna kalima harumwa e message inu mana ni message muhimu ili wa mdji wa Ntsini Mwapanga hautsangu linde djezendro. Rishiya mdzadze hatru wa mwando hare salamu, rishiya mdzadze hatru wa pvili mama Nadhrati, hatekeleza eza watukiya uka mdzadze hawo, mwananyawo, bani hawo, koko hawo, Kokwa Radjabu, hende kinyume no mdji wa Ntsini Mwapanga, hende kinyume no wana wa Ntsini Mwapanga, hauka harwariya emipaka yaho mdji. Uliho hende harumwa shuhuli ya Domba, nenga ridjoka e Domba, kwatsula sutu dzima, nda uno mdji wa Ntsini Mwapanga, makati ya mwiso yanu, au liho ndrongo za balbala za kindani, kao zisangizo pvondze, na zidjulwao. Ama zitsongesa, Kokwa Radjabu hende shuhulini, hende hatekeleza ukana harumwa no mdji wa Ntsini Mwapanga. Kiasi ka omdji wa Ntsini Mwapanga kwadja mruma, kadja rumwa na mdru tsoka oyontsi, ani wakaulinda, waoneka zo kweli hau ndrabo, Kokwa Radjabu ngukaza ndrabo, sha wanu angalia, kun fayakun. Lera nda zinu izo, Kokwa Radjabu hanikiwa bahasha ya Bwankanga, badi harengela Bwankanga. Hadjitekeleza uka linu ngulirengwa le dzina laho mdji. Indi mana eka omdji wa Ntsini Mwapanga, wa upvanu hawontsi, hamhuu, hamtiti, hakondo hondo, na nazi, wakaudja wazitekeleza ukaya, Kokwa Radjabu, pvanu rizirongowao, nge haibuni, haihantswa kote, hata mpaka atekeleze emau ya ladhimu. Ne mau yahe, eka ngareshelea ondro, ngaridjo hamba 2000 euros za Shifarantsa, Iho Komori, karina ushinda ridjaribu. Bese ngaridjo amba 1 million, ani zi 200. Yao nde mapesa, ni ndo ne mau ya Kokwa Radjabu, eka hakubali. Ene kama na rati, leo Kokwa Radjabu, hadja kadja kubali mau. Kamdjofanya. Eka hadja kadja kubali. Karitsina umani hatru naye, karina mndru na mndru koza naye, sha karitsi pvadzima ndasi naye. Ni hairi, ni shari, kana udja udja pvanu pvalo mndru ntsini mwa panga. Sha si watrangazadji, mana lazima. Samahani, basi watrangazadji, Mama Nadhrati. Mama Nadhrati, narisinge no. Mama Nadhrati leo, ngawana mwana nho Mpidjani, ngawana Mungoni, ngawana Mbandaweni, ngawana Mbandamadji. Aula lika shuhuli. Eko mdjatsi mwa panga wadjo kando shuhuli niho, ngawaradhuli baba hwezi 200 kutsira. Ngamdjozilipva mana pvo tsirware sharia, sha ho mdji wa ntsini mwa panga wavoti wa yantsi, tsirudi tsirwara na mdzadze hangu. Yo tsideli mwamba pvanu, ewa. Pvanu pia. Kaitsina mhuu, kaitsina mtiti. Udjo lalikwa shuhulini. Ya mndru midji la vumba pvanu. Nge rizidjuwa. Elewa. Apvo, nge na zi 200 mononi. Nge mpaka rihundrana wema wahatru no wananyasi. Naam. Ani saridjo hundrana na wema hatru no wananyasi, mdzadze hatru hadja rundjile linu. Amba ngapvo wema. Yapvo baika wastabu. Ya kalima la mwiso, suluhu inu eka rudjwandza itsawa. Ngedjo uka utsanwa ndrini ndani, wa ntsini mwa panga nde mdjo uka udjuwa, awe ndo madu wadjo uka udja mtsaheni. Wadonga ndo waladhimu wadje waritsahe. Karitsudjuwa. Ewa. Karitsudjuwa, sha sisi karina hwenda. Ewa. D'accord. Apvo hata mpaka nde yapvo ngarimbushiriyao ni heri na baraka. Hautimizi, ba hautimizi, apvo. Ewa. Ashe hautimizi, apvo ngamwaona ma, lazimu mada sharuku mna kalima ndzima, ni mwana hangu yatekeleze. Ewa, marahaba. Marahaba. Ewa, marahaba, apvo ngarishiliyao madashe, mana yo nde nyunyi nkuu, madashe, weka hamba, apvo ngapvo zo hamba. Madashe ngarishiliyao. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngwa mbapvi le djama ndelera ko karmwe hayasi. Tsilongo zindji ndo tsoka ridjibiwa ripveshela marahaba ne masuala mana zirati yarongowa, rimrumu harongowa ndo, kwatsi zindji za hamba tsena, za hwendjeza, hadjo ndjara rongowa naye, mwananyasi harongowa ndo, apvo ridjibiwa ripveshela marahaba, nande maraya, wahima warangaliyao, warishiliyao, riwapveshela marahaba. Assalamu alaikum. Marahaba. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa alaikum salam. Ngamrengo fursa ya huwa nama mashababi, uka ngasi pvanu hasontsi pia, nano watru mbiwa wadja pvanu, sha ngwao pvanu, ngasi ho dingoni, ho wadzadze hatru, ye mirongo wairongowa pvanu yontsi pia, ngasi ndasi nao, hata mpaka nderisa wadjo urambia ukana, riredjei ho harumwa ndo. Naam. Sha o wakati unu ngasi ho dingoni, ho wadzadze hatru, haini wadjo urambia, ngasi ho dingoni mwao, karitsina mba mkauo, hau mba mpetseo, sha ngasi ndasi nao, hata mpaka ndesa wadjo urambia, uka ngari ikao, rende harimwa ndo, ri mundru wema harimwa ndo. Marahaba. Marahaba waangalizi watukufu wahe réseau, ndo ukana ngamonao emakati yanu, rimwambiani ukana ngasi harumwa mraya wa Philippe Piat, wo ndo mraya mnene, ngamonao ukaya rika hunu siku ya leo inu riparwa, no mdji wa Ntsimapanga, uliho kalima walishiya hau waliho na lawatukia, na ndo onesa ukaya mdzadze hawo, mfana hawo, bani hawo, owasaya, hau mwana, miongoni mwa mwana wa Ntsimapanga, Kokwa Radjabu, hende kinyume ne sharia sha umdji wa Ntsimapanga, uliho hende na urwaria mipaka ya umdji wa Ntsimapanga, haukaya uliho pvalo umani wahe domba umdji wa Ntsimapanga, isababisha usiku wa leo inu, Kokwa Radjabu hende na urenga bahasha, naye hende, haukaya harumwa no mdji wa Ntsimapanga, hari hende yatsahe swamaha. Alors que Ntsimapanga wabaki walindiye ezidjo udjiri, wadje waone amani, eka ndo wadjo watsahe swamaha, eka ndo watsahe swamaha, sha iwakili uka mndru mdzima hende harongolea wo mdji, inde mana ikao haruditse na hauni hashuhulini. Owadzadze wa Ntsimapanga, ni wana wa Ntsimapanga, wazeleza ukaya, leo, eka mndru Mbandamadji, hau mndru Mpidjani, hau mndru Mungoni, halalikwa shuhuli ni mndru Ntsimapanga, mndru Ntsimapanga kana udjuwa yadjitekeleze, rika handani, rika pvondze, hata mpaka hawono we amani yahe Domba midji mitsanu itsanganyihe. Neka kayitsi, yapvo wana ntsini mwa panga, ngwao kun fayakun, ngwao pvoha wakantsi, ngwalindiyao ezi ya kasiri, ne zahao zehemba. Inde mana ikao, sho nde tsi sho bwendza mani, mwendze nyama, ndza sembe ya kali de ulwe nyama. Haya, ridjuse mihono, maa salama, marumane, djamani ya salama.